Martua maaka naubigi hatani debata jala naupiop. Ini nguluta hita alanita para lima rohanta asa masuk kita tu para seorang nabadia di adupan di debata martangi yang mahita sangobas di rohanta ganung. Amin. Tapuji Tuhan meredehita sian bukuene nomor 66 ayat sada sahatu tulu. Di bagasan guar ni debata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi parbadia na manupalangit dohot tanuon. Amin. Madok mauliati mahamutu Jehovah aina basa doibana airo di saliling nililing na do asini rohanai Sayurupi mahami ale Jehovah kanami say tupahi mangulunami hobbar tuasi ni roham say halomohon ma Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham pasahat madalan mutu Jehovah jalahapo si ibana asa ibana paturehon
Taoloi ma Jehovah di bagasan las niroha, robe mahita tujolo na marhite olopulok. Tabotoma Jehovah du debata ibana dona juma di hukita jalai bana na punahita bahen bangsona dohot biru-biruna martua maganup na magkabiari Jehovah na marparange diaka dalanay Sai panganota do na niula ni tangata, martuama hita jalasonang tapuji ma Jehovah, ay pardenggan basa do ibana, tahedeon magwarna, ay hasudungan ni rohata do ibana. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, huboto hamido dana alani gugo dohot habisuhon nami. Ubay na tarpain hamito hastu tahun 2022. Alay tungholan alania sinirohap samping do. Hubasahat hami mangulun hami tuho. Dinamadalani ari-ari na pinasahat mutu hami di tahun 2022. Manang dibagasan las niroha, manang arsak niroha behami. Holan ho saping mahu haposi hami alani sailam patu kumanang hapor siyaw nami asa totong hami marsigantuk tuho unang madili hami moloro pangujunani tu hami sahatu tangan mumadaging dohoto dinami nang saluhut ko paran di opunami sila hisabungan buru bere ibebere di sadok portibion Hupagonggopok kami manang punguan namyon tu adopanmu na badiay asa anggiat punguan namyon lam tudenggana tau marparbuihon gudang akan adenggan tu saluhut ruasna nang nahumaliyang hami be hupasahat hami matangiang namyon marhite-hite Tuhan Yesus Kristus napasadahon hami madok mauliate tuho amin. Tapuji Tuhan ta marhite bukwede nomor 504 ayat sada tapatulu. Hatani debata patujulu ni jamita di pesta ulang tahun punguan silai sabungan buru bere ibebere di bagasan sadarion di mana tersurat di Pesalmen 140
Mamukasian ayat sada sahatu ayat walu tajaha margati soring ede sian si Daud Ali Jehovah say tangi honma tangi aki patinggil mapinggol no ubigi anggukon saya lusi mau di bagasan habonaronmu hobaratu hati goranmu ai say diburu musui do todiki tung didigi hoddo ngoluku tu tano tung dipahudul doau tu bagasan hahulomon maripot-ipot songon halak naung akan naung mati jalan naung madate do todiku di bagasan ahu naung malapok do rohaku di bagasan say hupay ngoti-ngot doang ka ari narubi say mamikiri doau dia kapapahenamu sudena say manibangi do rohaku dia kejadi-jadian ni tanganmu tay berbang do tangak putuho songotano nasomarai di pakalagotonokku di todik putuho hapogani mamangalusiaw ali Jehovah naing madate do todiku unang tung tabunihon bohim marado punaw asa unang tung dosonagka na manurug tanomaniaw say patubigihon matuaw manugot nai asin ni roham ay marhapo sa tuhudoaw say pabotohon matuaw dalam sidalanaku ay sa tuhod nuju ni rohaku martua maaka naubigi hata ni debata jala naupiopsa amin. Tapuji Tuhan ta marhite bukwede nomor 432 ayat sada. Sahat mahita tutangi yang pangudianon manang dua siapaan. Dulu. Dihamu naburu nami naburu molodang bui dipaso dipanenget matang yang mahita di bagasan warna marot anak dohta di porbadia amin. Puji-pujian madungan hamalateon ma disubahon na sorahan nami Tuhan depan wali Tuhan halau pakilala kami do dia sidot
Damini debata nasumurung sian saluhut roha ima mengeramoti hati-hati dohot pikiran muda di bagasan Kristus Yesus Tuhan ini. Amin. Bihita saluhut na masih holongan punguan poparan ni raja silai sabungan buru bere dohot iba bere sekandis nahumalia. Selamat siang dan salam. Ador usaha di hita turpuk sederio. Kupat dahu kami mazolo. Alahami bedo hot piga-piga dongan nak kening dung masih tadaan arung godong aku HP ondo be masuk tu pungguanon. Caru padu hita hami be ondo be sederio. Au pandita tabunan inata bursi matupang hami makubasi di Huriatta GKB Resort Kandis di kilometer 20 sada dan di hami 2 bahwa hami rotu hutatau sian pangeribuan GKB Resort Gultom di Rapusi. Songoni matari ngotu hami alarung do piano nak kapartikia tari ngotu si di pasahat panitiata sada topik si bawor husorot tadi ulang tahun di penguatan abatulu pulau tauton sadarion marojahan sian Galatia onom ayat 2 songonon didok masih rupa mahamu mamorsan akan aduduhi ima dalam mengeraduti patik ni Kristus. Molo di Alkitab didok bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, dengan demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Di tasaluhut nama si holongan marozasi ini dibuat panitia mah semboyan nazeptek naung jut sabutulna tabigi di tonga-tonga ni hita halak batak gabe topik ima tapak na do tajongna rimnitahi do guguna agak mau do memang bahasa Indonesia honoton tapak na do tajongna rimnitahi do guguna alat terhira sono do masuknya molo disilidung molo idok iddahan tapak ninna isi meddahan isi lokpan isi sayur isi tes isi cuci tangan isi buah ima iddahan tapak artinya sudah unsur-unsur uban na didok digowari mangan adong disi jadi molo di pumuan didok tapak disi pengurusna disi yang kotana molo songo di pumuata disi hula-hula disi buru beret hot iba beret somal lo didok marna tapak jadi molo tapak ibana tajom mai daun atto ai disi sudah unsur nai lengkap imana sikop tapak nado tajom rim ni tahidu guguna nappe tapak dulu tapak alai dang adong tahina dang dos tahi nappe tapak ido bandari basado padohano tapak nado tajom na rim nitahi do gugu ngapungu berisi sudi laus tubuh muse tahi partahian dihita saluhutna asamasai asatupai saya kira tidak hanya di Kuman Sile Sabungan saja di studi organisasi di asatupa songoni
pasma Galatia onong ayat 2 sifah husor-husorot tasunar narok tuhabe nazulu terjadi sesuatu di Huria Galatia upain nasonon karas ni hatau di apostol Paulus asa betul nadang hata nalabogon anggo ayat 2 hatari mas doon si apostol Paulus buah sari masih mana mana terjadi tiki Rasul itu kita mengatusi mulai dok hata tersulat tergelincir kalau sifata sebetulnya anggorohani sada ama ngatu ngapala hibulbe holatu inataina marohana aladak songdina salilingon anggunwai ngaber tekak bebana tidak akan ada lagi yang lain holani natai nama jadi sudah nomor di HP dihapus kecuali nomor ni natai aka foto-foto pe membuktikan bahwa dia bertekad tidak ada yang lain alayolo masih mata menangalaniah tergelincir sebetulnya nggak bertekadnya nalai tergelincir kurang guzolma mana ruas nih Huria sebetulnya nggak hibul berohana setiap hari minggu kemar minggu loh kita mau masa hari minggu pagi nggak tibu dungo tibu sarapan dipakai pakaian alayolo sifata alani satu menang dua hal tergelincir artinya tanpa disengaja tanpa direncanakan gak bilang pas betu TKT nah itu terjadi godang di Huria Galatia ada makana tergelincir ruasi mulai dokter gelincir dangalan idalan buru dalam patiran wangi gabe keliru gabe salah gabe mardosa ujungna masih pasidingan maruasi di bagasa natar sordo salah ujungna direhe di barekeli haruk sada ama ngamatua mulai siak kaposo odo ibana diri zenni pungwanina dakka bilang abdi pigahali pungwanina o juara di bani ala ni malona do ni labok ni bana mangajan alai sada tikki magorna tergelincir tanpa direncanakan di sada tikki marminggu tiba bagiliran di pungwani naing markor jong mamatay di dong jong mai tay na dungi ditarik luguna dibahay matakna masa songon na suku-suku na matay ala sa songon na nakel suping suara sada ala ido pas di suluna diudu tiad dion songon dalam gugu ekel ni suara sada dang dia bisa marete haruna yang nasalah naruhannya matay jehu ma di maita nai ditaili homma pakaian na habe buka resilitinda itu ripamati amatai tak na haruar takut dulbe di gereja haruar mulak tuta hari minggu nai dang robe mengajar dang robe marur gereja alania sekali ia tergelincir ditertawai ia yang sudah berbuat banyak saya sungguhna dilecehkan di hilal hurian Tuhatta ala sonima peristiwai
di doa Apostol Paulus menakini masyuru bambahamu mamorsan naduk dohi berarti habe tersulat di pesa sahala terlanjur ale larung asahuria do alarung asapunguan do alarung asahuta do alarung atubu do dang manigor rehean dang manigor parikel honoton mana so nabi di zaman Noah manigor di viral ho asal sudah botawan marhan na tergelincir tanpa disengaja adong kesilapan masyuru bamahamu mamorsan naduk dohi ala naduk do kebetula pakilala manak pikiran nadungi tersulat bertolong-tolonglah menanggung bebanmu rupanya ia berbeban berat sehingga ia terjatuh sehingga ia terujun sehingga ia terlanjur berbuat salah unangi rehe unang di parikin unang di pasidi itu maksudnya Apostol Paulus sukum ma'aruh ruana duk nadi banai apa rupanya bebannya dungi angkat tamu ma bebanai urupi hamu imana zongjong urupi hamu imana tidang asa merdana itu maksudnya Apostol Paulus pabuana sahuria sahuta sabunguan dot akan asa urian itu hatta marhita turpuho moloh wingot siap piga-piga poda sagu-sagu merlangan arang gotong taringot tuturpuho moloh masa dihawakan humurang perbedaan persalisian ikos siak kamudo siak tonga-tongamuna si tapi tolak si bahinuhum unang merdikan nasujari halak na asing pasaeho dihita salunna molarok kapena humurang dihita ada yang berbuat kesilapan dan itu memang bukan karakternya unang mani gorta pasti ingat dong unak kulala abida tu jauh muni unangin naita unak taparikin kita lihat ternyata ia punya beban nadong naduk ubay na gabi songoni masa tu ibang ikok kita do pasaihon ido babuana sahuria sabunguan sahuta do takanas sagu-sagu berlama pesongoni do sadar hamu sudi so si tokka do dohono muna nasosa ama sosaina hamu ninna sadar hamu sudi dihita saluhu lewat firman hari ini di pasugul waktu kita bahwa firman Tuhan ada rasul masuk tu tanah mata nggak adong piga-piga kearifan lokal sebagai pintu gerbang masuknya misalnya sama sejarah di sila sabungan dosa-dosa merlangan gabi murah hita majakku hatau alanu maduk kia bonina di tonga-tonga di pumuatta sadaru hamu saluhna mulo masa persalisian ke perbedaan pasai hamu ikos yak kamu dosi tapi tolak si bain uhum nadinggan nasujari mardikan jalan nasujari na asing pasai hom salisimuna mulo arok kapiak kana humurang di tonga-tonga ta idong sibila honota inon waing terjemahan ni tapak na do tajongna rimni tahido guguna dungi diuduti Apostol Paulus mahatai nakimadok
Ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Molo tahu ya beban ni ngata. Kalau kita bersedia mengurangi beban sesama kita, laus umuran ada rohata, demikianlah Kristus meringankan beban kita. Ima ala dosa. Ala nido dosai nalo matihian nama hita ala Roma Kristus. Dak pula hamu mate tu si, au be mate. Ninda. Demikian Kristus meringankan beban kita. Ala songoni no iba itu hita. Songoni manang bainot tadi tonga-tonga di pumuanon. Tapak nado tajongna. Rim nitahido guguna. Marujahan sian hata itu hatta masih rubah maham. Mamorsan daduk dohi. Amin martangi yang baita. Mauliati malahata malijahuba. Tohodo anggunggulu serikat persaudaraan berdirilah teguh sempurnakan persatuan di dalam Tuhanmu bersama-sama menyuruh dikuatkan iman berdamai bersejahtera dengan kemasihan serikatmu tetap teguh di atas alasan yaitu satu Tuhanmu dan satulah iman dan satu juga baptisan dan Bapa satu roh yang olehmu sekalian dipuji disembah. Tanganku kerja baginya, kakiku mengikutnya, mataku memandang Yesus yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya yang kupuji Dialah. Bagi Yesus semuanya yang kupuji Dialah. Tete honayat sada. Bagi Yesus semuanya, bagi Yesus semuanya. Ulang ang salina. Ulang lagi. Ulang lagi, ulang. Tendehon ayat saya. Bagi Yesus serahkan hidupku seluruhnya. Hati dan perbuatan
Yang Maha Hitam. Kudul mah. Horas mari kita saling